Пурне те сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи эфирта. Ҫурхи призыв вӑхӑтӗнче республикӑри 2000 каччӑ салтак атти тӑхӑнӗ. Республикӑри 138 ҫын универсаллӑ электрон картти илнӗ. Хальлӗхе вӑл хула транспорчӗпе ҫӳренӗ чухне перекетлеме май парать. Бурановӑри кинемисем Шупашкара килме шантараҫҫӗ. Универсаллӑ электрон карттӑсемпе республикӑра пурӑнакансем усӑ курма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе унпа транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта кашни ҫул ҫӳревшӗн пӗр тенкӗ хула ҫывӑхӗнчи пуйӑспа ҫӳреме кӑмӑллакансен кашни ҫухрӑмшӑн 30 пус перекетлеме пултараҫҫӗ. Республикӑра апрелӗн пӗрремӗшӗччен универсаллӑ электрон карттӑна тӗрӗслесе ҫирӗплетмелле пулнӑ. Ҫак ӗҫе самай иртерех пурнӑҫланӑ. Февральтех вӗсене Мускава тӗрӗслеве илсе кайнӑ. Карточкӑран укҫа куҫать, чек пичетленет, пӗтӗмлетрӗ Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков. Чӑваш Енре 458 ҫын универсаллӑ электрон карттӑна илме ыйтса ҫырнӑ. Хальлӗхе 138 карттӑ валеҫнӗ. Унта транспортпа ҫӳремелли ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑх кӗртнӗ. Вӑл Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хула транспорчӗн пассажирӗсене пӗр тенкӗ, хула ҫывӑхӗнчи пуйӑспа ҫӳреме кӑмӑллакансене кашни ҫухрӑмран 30 пус перекетлеме пулӑшӗ. Электрон енчӗке хальлӗхе Раҫҫей почтин уйрӑмӗнче, транспорт компанийӗнче ҫеҫ укҫа хума пулать. Ҫитес вӑхӑтра Перекет банкне, интернета та явӑҫтарасшӑн. Пассажирсене турттарма конкурс витӗр тухакан харпӑр предпринимательсем, компанисем терминал лартма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш автотранс автобусӗсем тата 331-мӗш маршрут ҫинче вӗсене кӗҫех вырнаҫтарӗҫ ӗнтӗ. Студентсем, шкул вӗренекенӗсем тата социаллӑ тытӑмри ытти ушкӑн валли ҫӑмӑллӑхсем те вӑя кӗрӗҫ. Хальлӗхе вӗсене уҫӑмлатман-ха. Медицина пулӑшӑвӗ илекенсем валли ҫӑмӑллӑхсем кӗртме палӑртнӑ. Калӑпӑр, полис вырӑнне усӑ курма пулӗ. Йӗрке тӑрӑх Раҫҫейӗн кашни регионӗнче влаҫ органӗсем ҫак ыйтӑва пӑхса тухса хӑйсен ҫӑмӑллӑхсен переченьне ҫирӗплетмелле. Чӑваш Енре ӑна алӑ пусман-ха. Харпӑр предпринимательсен тӳре-шаран малашне ручкӑпа алӑ пусса тертленмелле пулмӗ. Универсаллӑ электрон карттӑпа усӑ курма пултарӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем валли пурӗ 22 пин универсаллӑ электронлӑ карттӑ кӑларма палӑртнӑ. Ӑна илме Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенче пурӗ тӑватӑ ҫӗрте заявлени ҫырма пулать. Вӗсене хатӗрлеме республика бюджетӗнчен 39 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тепӗр ҫултан вара ӑна пурне те пама пуҫлӗҫ. Илес теменнисем заявлени ҫырмалла. Кун пеккисем халех тупӑннӑ ӗнтӗ. 10,000 ҫын тӗн ӗненӗвӗпе сӑлтавласа электрон карттӑна илесшӗн мар. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирвайхи хут вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлӗн тухӑҫлӑхне тишкерекен ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвне ирттерчӗ. Пирӗн пӗрлехи вӑйпа мӗнпур влаҫ органӗпе унӑн халӑха пахалӑхлӑ пулӑшу парас ӗҫӗнче тӗллевлӗн пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Паян хӑйтытӑмлӑх органӗсене федерацин территорири 18 тата республикӑри ӗҫ тӑвакан 14 органӗ тӗрӗслесе тӑрать. Вӗсен ӗҫ-хӗлӗ тӗлӗшпе ирттернӗ мониторингпа правительство вице-премьерӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов паллаштарчӗ. Вырӑнти влаҫа чи нумай штраф паракансен йышӗнче МЧС, УФАС, Роспотребнадзор тата прокуратура. Шупашкар влаҫ органӗсем тӗлӗшпе кӑна кӑҫалхи мартӑн 25-мӗш тӗлне 3,5 тӗрӗслев ирттернӗ. Апла пулсан та тӗп хуламӑр пӗлтӗр муниципалитет нушисем валли туянакансен ятарлӑ рейтингӗнче Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Ҫапла вырӑнти влаҫ ӗҫӗнче ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Вӗсене пӗрлехи вӑйпа пӗтерме тӑрӑшмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Ведомствӑсен хушшинчи комисси членӗсене уйрӑмах тавлашуллӑ самантсене пӑхса тухмалли, ҫавна май конкретлӑ тӗслӗхсем тӑрӑх влаҫ органӗсен пӗр-пӗрин хушшинчи ҫыхӑнусен пахалӑхне ӳстермелли пирки палӑртрӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Енре те ытти ҫӗрти пекех ҫамрӑксене Раҫҫей ҫӗрне илмелли тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫар комиссар ӗҫӗсене ӗнерех вун-вун ҫамрӑка чӗнсе илсе повесткӑсем пама тытӑннӑ. Ку ҫуркунне 2069 чӑваш ачи алла пӑшал тытмашкӑн хатӗрленет. 18 ҫултан тытӑнса 27-ччен саккунпа килӗшӳллӗн. Салтак ячӗ тухнисен 80 проценчӗ Раҫҫей Федерацийӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсене хӗсмете лекесси халех паллӑ. Чӑвашран тухнӑ яшсен ытларах пайӗн тип ҫӗр ҫарӗсене каймалла пулать. Ҫирӗпреххисене сывлӑш ҫар десанчӗн тата стратеги пӗлтерӗшлӗ ракета ҫарӗсенче кӗтеҫҫӗ. Тинӗс ҫар флочӗпе авиацире те чӑваш каччисене хапӑл тӑваҫҫӗ. Ҫакна та асӑнмалла, Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пирӗн яшсен 60 проценчӗ хамӑр патӑрта, тӗп ҫар округӗнче пурнӑҫлама хатӗрленет. Ҫамрӑксен 15-20 проценчӗ вара Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министерствин шалти ҫарӗсенче тата Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин погранслужбине чикӗ сыхламашкӑн лекме пултарать. Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре каллех пенси ӳснӗ. Пенсин страхлакан пайӗ 3,3 процент чухлӗ хӑпарнӑ. Малашне ҫӗршыври пенсионерсем уйӑхне вӑтамран 10 те 236 тенкӗ илме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вара ку кӑтарту 9 те 630 тенкӗпе танлашӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене уйӑхсерен паракан укҫа тӳлевне те вырӑслана ЕДВ теҫҫӗ. Пилӗк тулли те 50 процент таран ӳстернӗ. Ку йыша инвалидсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, хӗрӳ вырӑнсенче ҫапӑҫнӑ ҫынсем тата тӑлӑха юлнӑ салтак арӑмӗсем кӗреҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Республикинче 348 пин пенсионер пурӑнать. Ҫав шутра 320 пин ҫын ӗҫ пенсийӗ инвалид пулнӑшӑн тата пӑхакана ҫухатнӑран паракан пенси илет. 28 пин ҫын социаллӑ пенсионер шутланать. Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен пенси укҫи кашнин тӗрлӗрен ӳсет. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен, вӗсем халӗ икӗ пенси илеҫҫӗ, 646 тенкӗ хутшӑнать. Пурӗ пӗрле вара вӗсен уйӑхри вӑтам пенси укҫи малашне 24 пин тенкӗпе танлашӗ. Шупашкарти аэропортӑн пурлӑх комплексне аукционра апрелӗн тӑваттӑмӗшӗнче сутма палӑртнӑ пулнӑ. Анчах та ӑна туянас кӑмӑллисем тупӑнманран суту-илӗве май уйӑх вӗҫӗнче ирттерме йышӑннӑ. Анчах та хальхинче сутмалли малтанхи хака 10% чакармашкӑн тивнӗ, саккун ҫапла ыйтать. Аэропорта Чӑваш Ен авиалинисем акционерсен уҫӑ пӗрлешӗвӗ панкрута тухнипе сутмашкӑн тивет. Сутлӑха кӑларакан комплекс йышӗнче 1558 тӗрлӗ пурлӑх. Малтанхи хак 114 миллион та 660 тенкӗ. Электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Ӑна архив тытӑмӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кунта иртнӗ ӗмӗрти пурнӑҫа сӑнлакан кинокадрсем упранаҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунне Шупашкарти шкулсенче тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем пуҫтарӑннӑ. Архив ӗҫченӗсем ҫамрӑк ӑру валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Кино урлӑ чылай ҫӗнӗ информаци илме май пуррине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Кунти документсемпе вӗрентӳ учрежденийӗсем те, музейсем те усӑ кураҫҫӗ. Паянхи конференцинче эпир хамӑн калаҫура музей ӗҫӗнче киносемпе усӑ курса ӳссе пыракан ӑрӑва мӗнле тӗрӗс воспитани парас темӑна ҫутатса пама тӑрӑшрӑм. Эпир шутлатпӑр, кино вӑйӗ ӳссе пыракан ҫамрӑк ачасене воспитать тунӑ ҫӗрте питӗ пысӑк витӗм кӳрет тесе. Ку ӗҫре пире ҫак архив питӗ пысӑк пулӑшу парса пырать. Кинодокументаци архивӗпе пирӗн телевидени те алӑ усӑ курать. Тӗнчипех палӑрма ӗлкӗрнӗ фильмсене 20-30 ҫул каялла чӑвашла куҫарнине чылайӑшӗ пӗлмест те. Пирӗн куракансем вара вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне курма ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Любовь и голуби, Выйти замуж за капитана, Москва слезам не верит геройӗсем чӑн чӑвашла илемлӗ те таса калаҫаҫҫӗ. Блинов капитан калаҫать, сире валли посылка илсе килтӗм, хӑҫан кӗртсе пама пулать? Хӑвӑр ирӗк, халь пулсан халь. Эппин халех, эпӗ ҫула май отпуска каятӑп. Шел пулин те, пӗрремӗш чӑваш фильмӗсем туллин упранса юлман. Анчах ҫак самантсене упракан сӑнӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ иккен. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкулта вӗренекенсем тупнӑ. Архив ӗҫченӗсемшӗн те ку информаци кӗтменлӗх пулчӗ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсем Александр Касаткинпа Наталья Назарован «Дочь» фильмне курма пултарчӗҫ. Ҫакӑн йышши куравсем кунта куллен иртеҫҫӗ. Шкул ачисем, студентсем архивра упранакан фильмсене кураҫҫӗ. Вӗсене кинотеатрсенче курма пулмасть паян. Телевидени те сайра хутра ҫеҫ кӑтартать. Ҫак агрегат 1978 ҫултанпа паянхи кунчченех хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл пӗрре те ҫӗмӗрӗлсе курман. Кинолентӑна татмасть. Кивӗ кадрсемшӗн ку уйрӑмах паха. Вӗсем паян пысӑк пурлӑх вырӑнӗнчех. 90 ҫул хушшинче кунта самай пысӑк архив пуҫтарӑннӑ. Эпир халӗ сирӗнпе архивӑн чи хаклӑ вырӑнта тӑратпӑр. Ку фильмохранилищӗра 10 000 кино ытла храница тӑвать. Чи самый хакли 1920 ҫулсенче Россия историйӗ ҫинчен калакан кинолентӑсем. Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архив фончӗнче тӑватӑ пине яхӑн илемлӗ фильм копийӗсем, пин ҫурӑ документаллӑ картинӑсем, икӗ пине яхӑн наука тата ҫавӑн чухлех анимаци фильмӗ упранать. Пирӗн кунта кӑштах япӑхланса кайнӑ. Саша, япаласене кунта илсе килӗр. Анчах малтан ҫийӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов. Кунта тӗрлӗ ҫимӗҫ тултартӑм. Эпир пурте пӗлекен Бурановӑри кинемейсем ҫулӗсене пӑхмасӑр тӗнчипех гастроле тухса ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей хулисенче вӗсене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Концертсемсӗр пуҫне асаннесене тӗрлӗ телепередачӑсене те йыхравлаҫҫӗ. Бурановские бабушки ушкӑн пирӗн ҫӗршыв чысне эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ Еврохуравра та хӳтӗлерӗ. Журналистсемшӗн кинемейсем яланах кӑсӑк. Акӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе ӑнсӑртран Ижевск хулинче тӗл пулсан калаҫу пуҫармасӑр чӑтайман. Юрӑҫсем Шупашкарта килме шантарнӑ вӗсене. Раҫҫейри вак халӑхӑн авалхи тумӗ, пурте пӗлекен юрӑсем тата удмурт чӗлхин хӑйне евӗрлӗхӗ. Удмурт кинемейӗсем кӗске хушӑра пӗтӗм тӗнчипе палӑрма пултарчӗҫ. Вӗсем Еврокуравра шантарнӑ юрӑ паян та чӑн-чӑн хит. Конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнни вӗсемшӗн пысӑк пулӑм. Малтан Удмурт Республикинче ҫеҫ пӗлнӗ пулсан халӗ вӗсене тӗнчипех хӑнана чӗнме хатӗр. Кинемисем эрнесерен виҫӗ-тӑватӑ концерт лартаҫҫӗ. Паллах, кун пек графикпа канма та вӑхӑт ҫук. Нумай пулмасть Бурановские бабушки ушкӑна ҫӳрекенсем Германирен таврӑннӑ. Анчах ҫакӑн пек палӑрни вӗсен кӑмӑлне пӗрре те улӑштарман. Ҫӑлтӑр чирӗ пачах та тӗкӗнмен вӗсене. Пирӗнпе акӑ хаваспах пуплерӗҫ, чӑвашсем пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Кинемисем сцена ҫинче 40 ҫул ытла. Ҫак ҫулсенче миҫе юрӑ шӑрантарнин шутне те пӗлмеҫҫӗ. Юрӑҫсем халӑх, ют ҫӗршыв юррисене кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртеҫҫӗ. Пӗр ҫаврӑмне вырӑсла, хушса юрламаллине акӑлчанла, тепӗр ҫаврӑмне тӑван чӗлхепе шӑрантараҫҫӗ, ҫакӑнпа илӗртеҫҫӗ те. Ушкӑнра асаннесем кӑна мар, асатте те пур иккен. Кузьмич ушкӑнра ӑна ҫапла чӗнеҫҫӗ, гитара калать. Сӑмах май, музыка инструменчӗ чӑн-чӑн экспонат вырӑнӗнчех. Кунта паллӑ Раҫҫей артисчӗ Сергей Безруков та алӑ пуснӑ. Нумай пулмасть вӑл Буранов салине килнӗ. Актер кинемисен пултарулӑхне питӗ кӑмӑллать иккен. Паянхи куна кинемисем пӗр видеоклип та пластинка та кӑларман. Вӗсемшӗн ку кирлех мар. Интернетра вӗсен юррисем те, концертри самантсем те туллиех. Нумай пулмасть асаннесем патне Япони журналисчӗсем килнӗ. Кинемисем ӗлӗкхи удмурт юррисене чӗртсе тӑратма ӗмӗтленеҫҫӗ. Хӑйсен репертуарне вӗсем пӗрмаях ҫӗнетеҫҫӗ. Пирӗнпе калаҫнӑ май та эпир ку юрра пӗлместпӗр тенине пӗрре те илтмерӗмӗр. Кирек хӑшне те хаваспах шӑрантарчӗҫ. Возвращайся назад, гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Хисеплӗ ентешӗмсем, эпӗ сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.